Ацы аз амалхъом адӕймӕгтӕн ӕнӕмӕнг уыдзӕн онлайн-кассӕтӕм рахизын. Фыццӕгӕм июлӕй райдыдта федералон закъоны бӕлвырдгӕнӕн кассӕты техникӕйы тыххӕй ног домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны дыккаг къӕпхӕн. Ивддзинӕдты хсӕн сӕйрагдӕр у кассӕйы регистраторӕй ӕмӕ интернеты фӕрцы хъалонисӕн службӕйы бӕрӕггӕнӕнты ӕмбырдгондӕй пайда кӕнӕн кӕй ис, уый. Уымӕй уӕлдай ма, цӕмӕй онлайн-кассӕ срегистраци кӕнай, уый тыххӕй хъалонисӕн инспекцимӕ цӕуын нал хъӕудзӕн. Ӕрмӕст ма хъалон бафидын. Йӕ бӕрц у 18 000 сомы иу гӕрзӕн. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ахӕм ивддзинӕдтӕ хауынц ӕппӕт базарадон къабазмӕ. Амалхъом адӕмӕн сӕ сӕ фылдӕрӕн хъӕудзӕн ӕнӕмӕнг уыцы системӕмӕ рахизын. Закъонхалджыты та бафхӕрдзысты административон кодексмӕ гӕсгӕ. Административон кодексы ис цалдӕр статьяйы, кӕцытӕм гӕсгӕ хъалон чи фиды, уый ййафы ӕфхӕрд. Онлайн-кассӕтӕй чи нӕ пайда кӕны, уыдон, фӕлӕ ӕнӕуый та хъуамӕ афтӕ уа. Хицӕн фарста, кассӕтӕ кӕмӕ ис, фӕлӕ чектӕ чи нӕ дӕтты, уыдон дӕр бафхӕрдзысты.